Udah siang begini nama angin gede banget, kalau durian dicari susah banget lah. Aduh, aja pada merah gitu mana nih orang-orang ya. Sepi banget kita jalan ini. Ondel-ondel doang kita sendiri ya. Woi, cang, cing, po. Waduh, udah dablang banget juga kumis kita di orang kagak pada marahin ini. Kita ke sono coba loh. Kita cari di saung ada kagak ya orang sono ya. Aduh, anginnya kenceng banget ini. Bagaimana kita mau main ini ya? Aduh, ya kita ke atas dulu lah, kita ngimpleng. Kali di sono di warung ada orangnya kagak ya. Susah juga ya. Bener-bener kita udah ke atas, ke bawah lah kagak ada. Waduh, mana ini orang pada merahnya nih ya. Nah, wah, di saung mantep kono lah. Wah, apaan itu? Wah, rupanya ini sejenis barang. Barang apa ini kah? Wah, bisa kagak nih kita makainya ya? Apaan nih bentuknya begini nih? Wah, waduh, rupanya sepatu roda. Wah, pas banget sama suka nih warna kegemaran kita tuh warnanya tuh. Lah bener tuh ada kiri kanan. Ah, kita mau coba di mana ya? Wah, wah, ini, lah, ada yang punya. Waduh, kita jadi kagak enak ini. Lah orang yang disangkutin di jemuran situ di kayu. Wah, kita pergi dulu lah. Ada jalan pelan-pelan. Lah, Cang, ini Cang. Kita balik ini punyanya. Lah, punya anak kencang kali kita kagak tahu nih orang ada nyangkut di pohonan gitu. Aduh, kita balikin Cang. Lah, kita anginnya kencang banget, tapi kita coba dulu Cang ya. Boleh kagak nih ya? Aduh. Waduh lah, mantep banget lah pagi-pagi lah. Aduh, ngari-ngari tuh kan. Kita punya kiri kanan lagi pas banget sama kaki kita tuh. Waduh, sepatu rodanya mantep banget, masih baru banget. Ya elah, rezeki mah kagak kemana-mana, rezeki nomplok mah. Mantep, ayo kita pakai. Aduh, kira-kira bagaimana nyender-nyendernya nih kita ya? Aduh, coba dah kita cobain dulu dah. Kita cobain kaki kita. Lah, ya, ya, ya.